Nggak tahu kenapa kopi panas diminum tengah hari bentet campur sama pisang goreng itu enak banget rasanya. Ah, mantep banget. Nuh, ngomongin soal kopi sama pisang goreng, pasti lu belum pada tahu penemu pisang goreng itu dari mana. Sebenarnya cerita sebenarnya pisang goreng itu ditemuin dari uwa gua. Lu boleh percaya, boleh kagak, karena ini kan cuma cerita, namanya cerita. Jadi uwa gua dulu itu lagi dia masih kecil, dia itu suka main. Nah, terus dia lagi main-main itu dia nemu pisang matang tuh, dibawa atuh sama dia buat lari balik dah ke rumah. Pas anu pas buat emaknya lagi ngadonin bala-bala, baba jengkol, ora taunya itu dia minta tepung dikit, du adonin sama dia dua arin dikit tuh, ya tepung buset tuh, anu dicampur pakai pewarna yang warna pink tuh, sama yang polos. Terus digaramin dikit sama gula sama dia dua aduk-aduk, terus pisangnya tuh dikupas dimasukin ke situ, abis itu digoreng sama dia, udah hana buset gitu loh, udah goreng pas udah jual di pisang goreng enak banget. Wah, gua nemuin. Terus kopi ini ceritanya engkong gue lagi sakit palanya lagi puyeng, ditanya kan sama nenek-nenek, "Ngapa sih, Ki?" gitu ya, "Lagi gym gae," kata dia gitu, "lagi bengong aja ini," kata dia, "Nek, kepala gue rada rengat," kata dia begitu kan. Terus kata dia begini, "Bentar-bentar, iya ini kepala gue lagi rengat, lu coba dah," kata, "kasih solusi gue." Terus kata neneknya gini, "Apa ya, Ki? Obat, minum obat kali, Ki." "Lah, gue mau bukannya sakit sama bukannya sakit, gue sakit maksudnya ini kepala gue rada anyang-anyangan," kata dia begitu kan. "Lah iya ya, Ki, makan apa ya, Ki ya? Andai yang itu," kata dia gitu. "Baru dengar," kata, "penyakit begitu anyang-anyang," kata. "Bukan penyakit dek," kata aki-aki begitu. Kata dia gini, pas bengong-bengong tuh aki-aki nemu inspirasi tuh, orang taunya, "Udah, sekarang lu mendingan ke warung," kata dia gitu, "lu beliin gua yang warnanya hitam pakai gula," kata dia gitu, "tapi jangan diaduk," kata dia gitu. "Apaan itu, Ki?" "Itu namanya kopi, coba dah lu seduhin gua." Dibikinin dah tuh nenek-nenek ke situ, seduhin, udah seduhin, buset, pas itu diuyup sama kaki ya, kopi hitam pakai gula tapi ora diaduk. Buset, aku dokoh banget, tapi dua bungkus itu lepas lepas, tibang minum roti, tibang minum kopi doang. Apa salah nyebut gua, sama pisang goreng tuh nenek gorengin pisang goreng sama kopi, buset, itu berdua-dua kayak sama nenek girang banget. Jadi ini yang namanya cerita, lu boleh percaya boleh kagak, kan namanya cerita ya. Ini yang nemuin uwa gua, ini yang nemuin engkong gua. Jadi ini nih kawin nah nih berdua nih kalau dimakan sama diminum. Enak banget rasanya. Sampai lupa kalau ini hari Jumat. Saking keenakan. Udah gua mah. Gitu aja ya guys ya. Udah, assalamualaikum.